Bir Bikrom Bugra kwchwng aitorma. Bini rwai chwng yachakha, tei mungsa bo kwrwi uanama. Bir Bikrom Bugra kwchwng aitorma. Bini rwai chwng yachakha, tei mungsa bo kwrwi uanama. Chwng pokya, chwng pokya. Jorao bwsajak chini bagwi belai laisimasa bepar, obo hai khe chini bubagra rokno tonojago. To tini norok bo nukbai khna, lama simi chwngno hogwi rwjago, tei side ni jaga rok khai hogwi rwjakya. To oboni bagwi belai no bwkha dukhu nango. Ar ukuluk ni jeta nuk tongna norok ha, obo mwnam kosok, obono chini bubagra Bir Bikrom ni simlang tini bini achaima salo oro phai sokpaikha chwng. Obo hai rokno nugwi belai kosto nango je borok chini bagwi phatar hasteo thanani phainani subida khlaiwi train se aphuru ni uansukjakya train uswkang se phai sokpaio. A je phataro chwng bahai khe jogajog naraknani bahai khe thanani phainani no uansugwi airport je babe swnamwi kwlang thangkha. A borok ni se tini simlang obo hai khe swnamjak it kaisa rwjak kwrwi. Chini borok rok kwbangma tongo MBB college hinina, MBB college, MBB college hinwi se short form sai mano, kintu obo je Maharaja Bir Bikrom College, abo khub borok kom no sinio, omtwi hinwi saka hwnkhe MBB hinwi direct short o saka hwnkhe se bui sinio je MBB college obo hinwi. O je college tini kwrwi hwnkhe chini oro joto jon nini boro boro kuchuk kuchuk saka o je power twi achuknai nini doctor hindi nini SDO hindi nini je jara sikito wngwi tabuk jara kolom twiwi fan tola achugwi soi rwui jara beton tisai tongnai rok borok wngbai glak khamu hwnwi ang kha khaio to. Norok lai thangmani pore amsa jora simi to chini samung ya je borok chini bagwi swnamwi kwlang thangkha teibo uansugwi kwlangwi samung khlai kwlang thangkha. Bini simlangno obo hai khe tonwi ang uansugo chini bagwi belai opoman, opoman obo karon chwng obo hai khe chini mukumuno chwng obo hai khe tono kha mane chwng obono je chwng takhwno sisaya kho chwng takhwno kuno dik diye kuno bhabe kuno bhabe sichana chesta naiya oboni proman no wngkha obo tini. To sana muchungo hasteni joto tongnai rokno no takhwno jora tongkho mobile o simi naita tongbaidi phaidi phaina bisio bubagrani achaima salo. Chwng joto dol khai pal khai milwi Agartala bo chwng je kom khai je rally khai phaimani a rally o chwng twi tor twi torwi phunukna bagwi twi tor twi torwi khlainani bagwi jotono kobongmung obono ani. Society ni bisingtwi. Bubagra to chini hostel thangphuru bo sajak je norok tensa di ang to tongo hinwi. To bo to tongo no thik ase, kintu ang muchungo je bubagrani daitto siming ya obo, bo bini thagu nana songni bongni bongsoni simlang hinwi bini siming ya bole obo je khlainani, bini siming no samung ya bole chini bo tongo, chini bo tongo oboni bagwi khainani samung tamni hwnmale chwng o hani borok. Chwng joto sujog subida chwng manwi tong tongo, chwng tamni bubagrani simlangno obo hai khe tongnai chini se khlainani tongo, khlainani nango chwng obo.